Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 28 tarík Julai 2024, roibaror hóbor. Chin state or Tendle Mu hóde town yíanor mazé asé de military council or tinnán foijjonto gáñthire Chinland Council e milizuli goré de fouzor torfótti aijja binna Julai macor 28 taríkor din binna emor mazé kobza gorí félaiye buli hoiyóre statement niyalaiye. Chin state or Haka town odde Tendle town or dormiyanor mazé asé de tinnán foijjonto military r gáñthire Chin state or Chinland Council hóde fouz iíne mariyaró kobza goríbar fúañre fúañre aró bout kisimma átiyar ókkol e gáñthi híinottún faiyé buli hoiyóre hoiyé. Aró lorair thaimor mazé military council or 15 zon foijjonto fouz ókkol mori giyé goi, dui zon ziyata dóri faijjé buli hoiyóre Chinland Council or torfóttun statement niyalaiye de asé. Indiyar Mizoram state hóde yíanor mazé guzori giyé goi de ek cáttaloti Bormar beca beci refugee ókkol, yáni 1500 or uore foijjonto Bormar loraittún basiyóre Indiyar mazé refugee ói giyé goi buli hoiyóre The Statesman hóde media ibáttun Julai macor 27 taríkka niyalaiye de asé. Hé refugee híin kiyólla óiye de hoilé Chin state or military ókkol odde Bormar military council ókkol loiyóre lorai ónor zoriya e manúic innín dukké cukké táki no fariyóre Indiyar uzu refugee bana foijjé buli hoiyóre hoiyé de asé. Indiyar hóbor mutafek ek cáttar age yó aiyar bout age lóti dórile Mizoram hóde state yíanor mazé yar age accíl de Bormar refugee 30,000 or uore foijjonto asé buli hoiyóre hoiyé de asé. E refugee innín Mizoram state hóde yíanor tinnán hoi asé to fañssán zagar mazé táikke buli hoiyóre hoiyé de asé. Julai macor 26 taríkka yáni cúkkurbar din duijjar thaimor mazé 2 baijjé de hañsá hañsá Arakan state Mongdo township Mongnipara ziyánor mazé nomaz dua foré de mosjid asé, e yíanor koborostán mosjid hóde híyanot de Siddafarar Fosimor mosjid, Mongnifarar Lamar mosjid, iínor mazé musolman ókkole, yáni Rohingya ókkole nomaz foredde thaimor mazé Mog bagi e torfótti thaimor uore Rohingya manúic ókkolore genocide goríbar plan loiyóre drone ókkol hámla goijjé de asé. Sówa foijjonto drone loi hámla goijjé de, e hámla iínor zoriya 15 zon foijjonto Rohingya musolman ókkol zure sure zohóm háiye de asé. Endilla din bodin Bormar military council odde Mog bagi itará dinú ar dhair dormiyanor mazé lorai ókkol ónor zoriya beca beci Rohingya musolman ókkol target bonaidde asé. Ar hás gorí itará lorair nam diyóre lorair dhilla manúic ókkolore bahana daháiyore Rohingya musolman ókkolore genocide goredde buli hoiyóre kessú bafoiya ókkole bafedde asé. Borma Bangladecót yíanti ek guzori giyé goi de ek háfta foijjonto beca beci manúic ókkol ocánti perecanir mazé accíl. Hás gorí Bormar ze manúic ókkol internet ókkol loiyóre duk fadde asé, híyar fore zaiyóre oinno oinno mamela ókkol loi duk fadde duk far fúañti fúañti internet loiyóre beci duk fa foijjíl de asé. Kiyólla hoilé Bormar mazé network mori giyé goi de thaimor mazé Bangla sim or net use goríyore Bormar mazé bout kessú hás gorí faijjíl de asé. Fúañre fúañre Bangladecór sim or net ó zon gorír zoriya Bormar manúic ókkol internet use gorar mazé beci muckilot mazé fori gil goi de asé. Aijja 3:30 thaimor mazé dinor Bangla sim or net kúli diya giyé de yían hóbor fai giyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.